Bwa kire gose bwerire buya omwancho bategereria ndonsia so tegerete ejiare ono mambia mubaso gose marogoba na okwegena kwane nga omonene obeiro omuyake gmasole na chinga kechi ne chinga kintagete gukwarigania mase mwasumoroberio bwa rituko liarero ekero kwarigeria mangana bunagendete gokorekana aso boiko bwense tingo manyanga mbirengere likyobwate lakini aso boiko bwense enchira mangana agendete gokorekana nabokweboria maboria mange kigima rituko liarero ninde no yomto yominari siomboroguru yisamo cha Seattle Washington oyogotoira korigereria ngane gotenga why do we have a crisis in the world today na singenjo yaki tubwate omuchando tubwate omuchando ase ense chinga kechi chia bono enamba yetu no erega bwase screen nabo korangeria otegerere nabo igaba gusiglobalradio.com nabo ige channel yetu ya YouTube igotole live ji channel chonsi asengencho yokwemanyanga ninki ketubwanete gokora asa matuka yomario yo mintu yuvinari siomboro ku Seattle Washington werire buya were biyo monaria ngakyo monena abaigorire nseme yo ga masunya na bato mnyegeti kweli kweli monguru baigorire asai tono muya mwege no togiteire na endo torendire biyando chetogenderete no corona genderete negendete kolidius busenegendete kokea asai tunagenderete kole tububui na obowenia asaba na bai mbia mono chinsinyo chonsi chense abantu go baikaransire bagotegerereria bagusi bagote banga bono ngotutagete kumanyanga why do we have much crisis in the world today libaganeria o yo mintomburo otwira somoroberio yo bia mona seriba bo moraria na inde ni onale kuiraniria nga asai tono miabwa anchire na inde tomera na sere ite yabagusi Global Radio Erio tonyale ko batogo semania sikinga kiechiga chinke na mono chinga kiechiga chomo erio na muno yo mitu wati keko tebanga inkie kogera tubwate mechanda sobo iko bwense lero na riburi to aligererie na tonyale ko tokoliansa ubwate kanana maliko muna nyasa itala tukwanere bono nigo nalgo sabaliba kigima na kubaliga ni bonsi pia bakena banena ndonsi asemore motegererete na bali mulanya kinga kiaso kuchotegera matukali motu usikinga kiri motwe nyasa itu alete amaseseni wabene na kubwa mono kero yo moito aliga niwe bosakunwe aliga ni asenyi ya Yesu Kristo bono nigo naleko baliga ni twensi amaso sabato sabato tarachaka to sabanga Tata Nyasaye omwana no moikomo chenu twachire bosibwe kiro kia wasema mbiene morogobe yiga toko ira niringambi yamona sobya no borende bwabene watu lendi na ndi watu ikesi kinga kichiga pia mona seke okyo moyo no bogima watu aire bia mona seke okia Yesu Kristo yoche tinda toborie na tuyani asenka na boy gombi yamona sengencho yere itiye ya aba gusigiro bo radio watu ire enyale ko be gutusigeta na gutwari gane asobocha kwawo omwanchwa kerora abe go ntumia muneke bekerero igonale go sabarita ni kigimunga bere bibe na mamocha kerenge nchase ale bosibwane usayana akoli asore na boy go Nyasaye onyale ko bago ntumia neri karali yao kunebikoba byane erinde keronda kwane Nyasaye tindorekana senchirende yonsi tinyimokereri weigoro Kristo rorekane oimokereri weigoro oegwo bonene nyale ko bango kegwa kigima erio twensi amo tunyale ko batogo ikero otoika wakare na kare okuwa toro seire me ya Yesu Kristo tuomo ikomo chenwa cha kamo naintwe na atuali gani twensi se bali baonsi pibaranya ko bakonyali bageri gani kinga kichi asogo tegerera na sawa ito twensi pio tuali gani asogo tuwocha ukona kwa ko bogo saba weito asogo we Yesu Kristo romo boria amena Ono abana ba minto saba sani bane abategereri ase moi karanse to ase moi ka sensinyo yense ose chinsinyo nyechiense
Nigo nagani torigereria mang'ana yeganga inkiye kogera tobwate mechanda sobo iko bwense eng'enchende ng'a inkiye kogera asobo iko bwense rero ntobwate chisegi abana baminto twanchira neiga ng'a asobo iko bwense ntobwate chisegi asobo iko bwense ntobwate amarioma na asechinka asobo iko bwense rero iganto bwate mechando tokoroka chiti disasters dani ntobwate emechando ekonyara gotochera mu basokano munabono ntobwate amacha koira abantu ntobwate chinchara chikonyara koba chindagera chikobora abantu bakoria ntobwate ebina bibigende tokoroka na asobo iko bwense nkieko tobwate mechando muneyo egento kende naende nga asobo iko bwense nkieko tobwate kinyomo kyabunekire asobo iko bwense nkieko tobwate kinyomo kyabunekire asobo iko bwense nkieko tobwate abana bangire koibwera pi abaibori babo nkieko tobwate abana bangire koibwera pi abaibori babo asobo iko bwense nkieko abaibori batabwate obwanchani gokiasa abana babo pi asobo iko bwense nkieko abaibori batabwate obwanchani gokiasa abana babo asobo iko bwense nkieko abasacha batabwate obwanchani gokiasa abakungu babo nabo igo nkieko abakungu batabwate obwanchani gokiasa abasacha babo aya naro amang'ana ari asobo iko bwense abana bamintu inkieko tobwata amarwaire asobo iko bwense amarwaire amakong ao nkieko tobwate amarwaire ayaiga asobo iko bwense nkieko tobwate enchara asobo iko bwense nkieko tobwate enchara asobo iko bwense nabo igo nkieko tobwate oboremerwa nonya nobwekibesa asobo iko bwense nkieko economy yaitu ebintu byasarekire asobo iko bwense aya namaswali amange n'amangoro anyakoba gokweboria nga nkieko ebintu ebyonsi birororo asobo iko bwense ekiagera nyasaye ito oyo totongete torabaikiranu ari asomugondo eten keronkorigero gitabu kya omukyakano ibere kebungo kyae kya bitano na bibere bitano na bitatu na bitano na bibere abeni omukyakano ibere nigomo dalgo saba monga nkire nsomo ororo egento nkire nkorigero narigero narora nagoka ekero nyasaye ito agotonga omonto akamubika ase omogondo oria nigakumubika ase omogondo oria omonto ore omoikiranu omonto oyo iga erinde anyare koba okomenya na koragera ase omogondo oria bono akamwapa kendagera akamwa nyasaye omuya nyasaye ito omuya akanyara koba okomwa omonto oria endagera akonyara koba okoria nakobwa mono akamwagakira paka omuki akamwapa ke compound akamwase nkaya yakomenya mwanso ibere isano na isatu ng'omonene nyasaye akamwa ase omogondo oria eastward gose ase gochirienyi gose mocha timaeteke busibi yabwe bwa edeni nyasaye ita akamubika ororo nekera amubika ororo akamotebia ng'a anyare koba okoroseria endagera mugondo eria ose omogondo oria ari ase enka yaye arosie endagera aburugera amauga aria amatunda arenga ororo anyare koba okoyaria ekiana arenge endagera nani ng'enchene nyasaye agatonga omonto ore omoikiranu naende akamubekira ebinto agokora ebiagoteberera gokora ogendete komenyera ase obogima bore oboikiranu nyasaye tona bakorete igo bono omonto oyo tongete omoikiranu obekirwe ase omogondo edeni nende oyo ore omoikiranu abana baminto inki kiaba bono omonto oyo omoikiranu obororo nemechando biamonyorire of course yansa monyemanyete nase engencho ng'a Adamu angete koigwera eriogi ria omonene nekera angete koigwera eriogi ria omonene emechando ekamanya komunyoka ekamobwata omochando oyo mono orori oyo amakweri
amakweri nga kyachete omwana oye agaita abantu omwana oye akanyara koba ogoita ng'omuromu abo nani abana baya bagaitana Kaini agaita oyomi agaita Kai agaita Abel Kain agaita Abel na ekyagero omoita nasenge njonga obwanchani bwatiekire kobora ime ya Kaini okyase omwana omwabo mwanchwa Abel oyo olengo moibweri obwate olendete ensemo yaye olendete nga obwate obwamatu byamo na Nyasaye n'abayibuli baye lakini oyo mwabo asenge ncho yenda mwamu neribero ekagera akanyara kobuko iwobororo asoko muita na ekene na muitete ono ayota chieti koreta obwamatu byegatia Nyasaye na boigo na Kaini obwamatu bukagendera gusarika lakini kwenyolete iga Adamu igagendera kogoka Ameriko ya Sudia obororo na makweri asenge jiyogo chora koria achorete asogoteiwera omonene Nyasaye ono ekero koligera lya seme cyane gendera gotonyongera asoboiko bwense abana bamintu tigamba tebi ng'amang'ana agokoreka naso obwiko bwense n'amabe amang'ana agokoreka naso obwiko bwense n'amabe in the sense that Nyasaye oyo totongete niga atoire omuroberi bwokomenya n'omuroberi nori ng'aki tomenye kubwatekana n'okogani kwaye na okogani kwaye nkorokyoko n'okumumanya Yesu Kristo ori atomete Ori Yesu Kristo ori atumetaga acha gutukwira ukuna kuruko ni kwa Nyasaye tumumanyere nake atwamumanyire na tumanye na tata ori omutongi nake atwamanye kinsa mekigo wono obugima bwito okomenya bwito oiga kotware okomenya korabe go kumubaka Nyasaye kinga kichonsi engenkene na batoko nyoro moremba so bwiko bwense na batoko menya tubwato morendo bwenkoro aso bwiko bwense tuganyete oswa senkeri ya kale na kale ase tutanyorane na mechande gusama kweri akirengeyo wono ekero koligereryanga ekero koligesa kukyamwanya abantu aso bwiko bwarera mbatukaya tomenyereta abana bamita tole moyo abatogende tukoibweri oyiri abatogende tokora kigasi kitu abatogende tokore ayanaria muna togende bwekyanda senkereye neria ekero togende gushigulikira kyamate kitu ekero koligereryanga lakini ekene enseye budi ebintu bigokorekana mbire nomo bana bamintu Nyasaye to agateba amang'ana akubwatia agateba nga enyomo yoka yari kumanyekana asobosi bwaya aete Adamu Nyasaye enyomo aete Adamu tubona ina bana bamintu ntegerere ngoso bona so gotereka enyomo Nyasaye aete Adamu neriye gotoka mwanso ibere ekebungo kyaye kya 19 15 19 paka 24 Einere nyomo yoka Nyasaye akorete aka Adamu enyomo enere yoka abana bamintu einere nyomo yoka Nyasaye aete Adamu nande nyome ndeteyo lakini mwana ote etola adigere lyasinini ngaki digere ngasobo ikobwenzi bamintu kinyomo ile ngakikana asobo ikobwenzi Nyasaye aka Adamu enyomo mwansa ibereke mungu kyagi 15 na 3 igagoteba iganga Nyasaye agateba teri byomonto yo iga anyara ko bokomenyere byeka nimotongere omukonyi oyo ba umuwekaine oyo barabe bakoere marikandi gagokwana suitable companion ayanda babeka nga comparable to him omonto ekirada mwakumuligereria oyo bagosona sikiregento engenkene nga omonto orenge goikerania okogania kwa Adamu
Nyasaye ina kina kio Nyasaye ito akali gukwanira agoteba na kia Adamu anyala kobo okonyora lakini rende bona kero kori asobo iko bwensa abana baminto inkikere arora asobo iko bwense Nyasaye agakana nga omusajja n'omusajja mbanyomana kero barakora yo nebibe yani gende tokoroka abomination nobo sareku nobo be Nyasaye tagakana ebimbi kolekana asobo iko bwense ine mbira asobo iko bwense omusajja kunyomana n'omusajja onde Nyasaye agakana nga abantu ambanyala ko abakogenda n'ekinyiti ky'orosana mwanya abantu umusajja imokire ogendere nero kinyiti ky'orosana abasubati abakungu banyomiru n'ekinyiti ky'orosana abange banyomiru n'ekisese abange banyomiru yani ebintu by'okukumya abaana b'aminto bigendera okokana asobo iko bwense omuntu otonge tumwikiramu agatebwa nnyo musubati olenge suitable companion kero nkola aligererya Adamu munako nalomongi noye awa munako mwerieta bye munako motoye munako muhabusa nabokorora bolinga bamura Adamu agaisaneke enkolo yaye Tiango nda abairani maega kembo liri ngaki ine Nyasaye tare koronga ta was need Yo Adamu kumutongera omusajja tabwate sababu he could have done it lakini nkiata kolera tebo igo that was not the intention that was not the will of God yani kinkyanga na kuko ni kwa Nyasaye okoni kwa Nyasaye kwa ringa Nyasaye amotongere Adamu omokonyi omoswati omokonyi olinge omoikere nwasikinsa mo kyonsi yani Adamu aliko lyeri ogokera ogokana gochenga bono inkikiaba when you look at the scriptures when you look at the book of Genesis chapter 2 what does God say Mungu nki Nyasaye tawo kwana ga bana baminto this is what God says nga omusajja tigeyisana ngina babwatana na mukaye baronyoma ne babomobero yom and that is the will of God omusajja tigeyisana ngina tali abasajja n'abasajja baminto inyora nkitokwera nkiyaka tubwate ne cyanda asoboko bwense kinga kyekiga ayana atogende kuligererya abana baminto bono asenge njenga omuntu oyo igo tonge tumwikiranu naendo etwegenta agokoranga anyoma omukungu gosa anyoma omusajja omukungu anyoma omusajja omusajja anyoma omukungu oyo etu obosera obu n'obuyo bwagokera enyomo yaye obitigire osera gukora ebintu ebibe mbintu ebyakolire mbiri byebi mwaligereria abana baminto abatola asense yega ekoro ku America mwaligereri mwarorire muna abantu bamenyete mwarorire abasajja muna babwato obosibule bakonyoma onde byansi yobaganitie abasajja n'abasajja bakonyomana naende gwetani go bagenda paka mwa Nyasaye basibe enyange abarandi bababwatania bana baminto inyona nga nkitokwegera nkiyaga tubwate ne cyanda asobo iko bwense Lani bagenda paka mwa Nyasaye barangeria abasomba bomonene bakira amabuta bababwata n'enyangi yani enyangi gati y'omusajja n'omusajja enyangi gati y'omukungu n'omukungu enyangi gati y'enyiti n'omuntu enyangi y'omuntu n'enyiti abana baminto Nyasaye ito ototebetia magisa maya ng'omuntu atigoise na ngina babwata na mukaye babumubero yomo tani ayunga banyeikire banyatinda kirense babekirense byose pibakanyegerense nekero bakanyegerense igonki yego kikonorekana ko baso boiko bwense minto ana tokende tukoligereria nkieka tubwati mechanda so boiko bwense ekero Nyasaye kali koligero likorugo l'omuntu igontege toligererie
omuntu nyasaye atongete omwikiranu na oligere lyebintu omuntu oli otongete omwikiranu agokora leero nyasaye agateeba nga neere nyasaye oganeri gusaasimwa bweka naye ndonde taiyo ligere ly'omuntu leero nga imbantu tinyasaye irenga abwata agusaasima ase obwiko bwensi igontagete oligere nga ky'omuntu kinga kikyaye okoibwere eryogi ly'omonene oibwereire gose lya wangira otikira amato osiekira amato kabisa nyasaye tabwatia nsema segesa kweke kya mwanya bantu nonyang'ake yani nga mwanya bantu tabwatia amato neribaga asogo tegera eryogi lya nyasaye koibwe eryogi lya nyasaye tabwati nonyang'ake nasenge ncho yaki nasenge ncho nga ochole gotaibwere eryogi ly'omonene Ona senge ncha choli gutaibwere eryogi ly'omonene nkigego kikonyora ensi abana bamintu nkigego kikonyora ensi ekera abantu bangire koibwere eryogi ly'omonene nakiyekogera okogenda egitabu kiamerang'anio eyemo egitabu kiamerang'anio gose Proverbs eyemo Kontege tuigwa mang'anara iga abana bamintu nga nyasaye oyo totongete otwaire libaga akatwotochore obosibore bwokwibwera ering'ana lyaye mono mwanya bantu oyo tulibaga achore koibwera eryogi ly'omonene nga kiabeire gitabu ky'emereng'anio neyemo Kontege togende naye ng'oraiga tutirimbokego chinsabo igo oraigwa mang'anara iga omonene oitu muna akare gokwana abana bamintu ng'aki nyasaye oitu akare gokwana ekera abantu bangire komoibwera bono igo muna omonene oitu akare gokwana inki ekogera ngokwana amang'ana iga yo ase obororo Nkiekogera ngokwana iga amang'ana iga ase obororo igo ngokwana ase eng'encho ng'aki nkiekogera tobwate emechando ase oboiko bwense rero iga nkiekogera tobwate obororo ase oboiko bwense rero iga nkiekogera emechando eye iga yatonyorire ase oboiko bwense abana baminto nkiekogera tobwate emechando ase oboiko bwense rero iga ekero okorigeri egitabu ekiamereng'anio nyasaye toniga akare korwana goetera ase omosomba wa Sulemani ogoteba amang'ana aya iga ng'a ochakere korwa ase egitabu kia emerongo ebere emechakane oko emereng'anio eyemo ekebungo kiaye kia emerongo ebere niga akobori ng'aki emerongo ebere na isatu emerongo ebere na ibere agochaka iga How long, you simple ones, will you love simplicity? For scorners delight in their scorning, and the fools hate knowledge. Iga kale kubori ng'aki inu abamura bororo ngo ikaliriri muranyare ko bamokogenderera wancha obororo abamore mogo tonyera mogo kore ebintu ebibe ngo ikaliri muragendera gokora ebintu ebibe eng'enchende ng'aki ababaliri ngo ikaliri muragendera kogecha yara amaya obumanyi obaliri mbara byaba onoroje nyasaye otebire onyoma omokungu kwanyoma omusajja nyasaye otebire onyoma omokungu kwanyoma esese oroche ng'a igo turi omuliri na onye kora omuliri nakieko nyasaye akare kobori ng'aki ayo omonto oyo omuliri ngo ikaliri oragendere kogecha ayara amaya ari obumanyi bwa nyasaye ngo ikaririri ayo omosacha oyo iga ngo ikaririri oragendere gokora ayo ogokora atari komobaka nyasaye bono ase eng'encho eye ekebungo kia emerongo ebere na bitatu giamagoteba iga ng'aki turn at my rebuke, surely I will pour out my spirit on you. I will make my words known to you. Bono inga onchoka
ekiara na agotonyeire ekene ning'umore moikona sore nabo igo ninyare kubika mang'ana namanyekana sore kibungo kia mirongo ibere na bina kiatabe because I have called you, because I've called and you have refused, I will make my words known to you. I mean, because I have called you and you refused, I have stretched out my hand and no one regarded. Tegeraga bana bami mangana maluruga. Nga sengenjo na korange asengenjo na korange iriaye korende kwangire na korange iriaye korende kwakorireki kwangire na sengenje yukwangire na kibono nyasaye takale goteba nga narambo iroko boko kwane igera nyasaye to yorambo iroko boko gwawe kwaye ocha solo ocha sende ekerarambo irenki kyabeire erinde nga twangire abana bamento tegerera nyasaye to rambo irama gokaye atokonya toirani boye toirani mwaye toirani weri lakini egende gyo kumenkere keke twangire na sengenjo twangire kibungo kya 45 imetaria na ya 45 na sengenjo twangire koiwera because you have disdained all my counsel and will have none of my rebuke. Nga sengenjo mwangire okukurera kwana wansipi na munyadi ko moko wacha soma kurerane pono nkingo kigokora kibungo kya 45 na kemo igakala goteba iga nigakala goteba iga kibungo kya 45 na kemo nga asengenje yo ninyare koba ngoseka ninyare koba nkobasekerela ekero moranyore mechando mwanya bantu no more munyare ko nyasaka le gotebanga nanyare ko bogo tosekerela ekero toranyore mechando kitoranyore rindo moneno itanyare ko bogo seka asobo ikobwense mechando kierororo twaligere iringa asobo ikobwense negisegi morembe toyo asobo ikobwense namakweri kera rituko asobo ikobwense kinyomonchiyo asobo ikobwense abana mbali koibwera abayiburi asobo ikobwense abasacha n'abakungu mbayibwanaini asobo ikobwense hanonya negiserekari nkibwatyo morembe wetanigo asobo ikobwense amarweire akikirororo amarweire akikire narariaya kogenda tole moto abana baminto korora tole amarweire munanga nkiye kogera yonsi agotonyora kogenda toro bono igo muno nakale gukwananga asengenjo mwangire ninga nimba digererie ninyare kobango seka. You know, ikebungo kia 45 igate amine 45 na kemo nga I also will laugh at your calamity. Aba mola iga montegeta mola mai kisi kia maiko bali mole South Africa mole Kenya mole Busi mole Kerekona ensengima ase mole moigweteri ogeri transport wanyori mechando au asenkere goseria. Can you imagine montale kero mwana wa kure osomo wako akura go sakera? How do you feel? Kala rengera liango. Inga ekero kwanyorira makweri omugako okure tatu mino okure mamo mino okure abana ba mino bakure mukao okure omwana okure omonta mago chago sakera. How do you feel? Na kyore iwe abana ba minto na kyorewe bona nakie kinya so itakaho tabanga ki asengenje na barangeiri na rambo iroko boko kwane abana bane ira na sende momirie metupa abana bane ira na munyoma abakungu banyoma na basacha mwangire pa mwachore kunyomu negisese kipunda na rora bwango geki ekwerende ekirento babe kirase asega yene tanda Facebook inga omuntu okoiburu nepunda
kakumi ngabori ngage kone anda kego anden korora babe kire kenenga ese pure ko ibore punda tani di wari di ko ibora etigeri tani ugo koriye linga ekiyo kage ko ekia ya chire maminje ya neja nyasa muna tungete etigere ekiale ko gena netigere di wari di ande ne di wari rinde di nyore manu lakini bono ngikiaba ensi yasarekire ebintu bya chenkiri omuntu oroji tatole moyo go bwato bongo bwensi bi okoimuka igo tebangere bono asenge ntiobo sibore iga igo gete iga koguye mono ekera bwatenya ese senga nero mukungu nero musacha basacha ga Yesu na kiakala go tebanga na barangiri abana bana ira na kiasegoche ira na gocha sembe ira na gocha bomirie metupa nekera bomirie metupa nkio mona na goteba obabwatokire nekera ababwatokire oikaransire nekera ikaransire obaira maiso igaba sonchete ekera abasonchire nkiaganyete monyore mechando kera mwanyorere mechando inkikerabe moswe akomnyoko gochikomorigia kemongo kyamelongibe na bitanda bibire ngakyakara goteba. When your terror comes like a storm and your destruction comes like a whirlwind, when distress and anguish come upon you, hey, Pono, igago ikaransa atoligererie, yaso itonigago genda ikaransa atoligererie, ekera atoligerenga, inkiego jigotonyora, hey. Omoibodi ekera konya abana ba yakanya kobatebereri ngabana bana kamoranje irana iwereri ogiri omonene abana ekero bangire koigwa abaibodi bakoimokia maoko igoro kera baimokia maoko igoro badete abaibwere niso keri ko umwana nyareba yabwate tu akasambwa agakwa umwana nyareba ojochede koiba agakwa masasi umwana nyareba ojochede kokora kianga kabwatu akangentwa umwana nyareba yachide koleka agakoleke ekamonyora hani asenge njugo taiwera nabwo nyasoye tonera nabate birenga bono igonko batiga igonko bachwara mba maiso nganye ekebungo kyameronge na bitanda bitatu then they will call on me but I will not answer. Bono lidadio ni mbanda angerie kalabanyorire mechana na kawaida moroja kala mwanya banta nyoriro bororo tata nyasaye oyo taligo oyo gojika omojika na kale oyo bwata amabira manga oyo bwata obwanje kakinya sankonye emechande yigatingirorera kakinya sandusire amarwira kakinya sankonye ngwen ekero ukimu yasoirenda mubere ekero kansa yasoire mubere ekero tuberculosis yasoire mubere asogo taiwera nariye ryoko mnyako chia somonene na monana ngakiago teba nambanda ngiri asenga kiyeme cyano but tinko iwa ebirero byabo tinko iwa okorangeri kwabo a painful experience abana bamintu kero bwateme cyando nari wane tonyoro konya but yo konya okurukunya sai okorangeri otaranyoro bakongu inchu asende omwanone omwororo nemesige yo bwatemeto inchu ikaranse tugwanirane torolenga kingo konya kwenenile omiro motupa ona senge ncheyo bogole mesigo yao taranero bona ekerera kobwe dialio nekobekenso nekerera kobekense nari ure nyole kondangeria inkorangeri nondangerie kolende tinko iwa kiaka tubwateme cyanda sobe kobwensa abana bamintu na kiako raga bike bonge kikia emeronge bire na kianda tebanga asenge because they have hated knowledge and did not choose the fear of the Lord, they will have none of my counsel, and they despise my every rebuke. Therefore, they shall eat the fruit of their own way, and be filled to the full with their own fancies. Wana gona ike meronge tatu, nona ike meronge tatu na kemo. Meronge bili na kianda tebang asenge ntubage chetama ya obo manyi
naende mbachora konyiruka inji muno monene nyasaye bono mbachiti gotegerera makurerane gosoba semi bwane bagachaya kiro gose ogokurera nareko bakurera bona senge yo nabatigire balie amatunda yogochora kwabo nabatigire balie amatunda yogochora kwabo maneno mokiri amako igoro okotigire olie amatunda yogochora kwabo bari more gaiga abatole asichinse kya maiko gaiga abatoko kole mireme moro kya sehe ya eltike gaiga ekero kurarigeria abantu ababarabu engencho bogima bwamu nabachorete muna bamenyete mbabwati koiro komanyete mbamumanyete nyasaye ningu abange nambene ne mbamumanyete nyasaye narabire nkora kole mekiende iga kigasi kinde ekero nko bateringa tigatura kwanere go ya nyasaye bakumbuta bono inki mwambutera nga nabateriro ya nyasaye mbatagete bateri we igoro ya nyasaye narabutiru talirimo talikabere taligatatu narabutiru ekene bono nkikubulinga ki ekero mokumbuta omuntu muno yoiga nigabekere ngaere no space omuntu yoiga nkolarare ngakiende yonse mutale gotiga tumotebyara atwalo gosembere gokumera no mone noye kinga kicyomo ero rende kamanye nkolarare bambutire nani nkite tukukwanere abange nambe nyingi y'abantu bamete chinseji kya maiko mbatege tikotebulu ya nyasaye lakini kana ligere lyanga amagi mabo obugima bwabo lifestyle yabo ngakibare niko babwatene cyando yogo kumya na senge ncheyo kachorigere kirabakane kogenda korara ingenchende bago kugura sobo ko bwenzi kachoriye muna bakorumwa kachoriye muna bakorera kachoriye muna bago togoria mais kachoriye muno monta gusinyikorara asenge nchiyo chora chore tokobe omone nakatebanga asenge nchiyo taibwera akabatiga kero monta akachora akalia matunda ye yogo chora kwaye kwana bamento mumanyetenga ekero bono iga sense ya ikeire kirase America igo yaboire nsengi masenge jongere superpower country nande ndeteyo ekero ya kwanene ngakwe ondete yarando ko mokyo motugoro bose bigo bakonyero nga America ya kwanire abasomi bali bakoro kunga abasomi babwate bakete birasi biki science bakire no barense ya America naende ba Russia abana bamintu bali boge kabisa boge bali batieri kabisa kurwali kinse kirikinde babaretirega in the form of abande bagira se in a form of green card abande bagire kebano ringa no muntu mungaini oba bwete birasi igo bakorose nona makaratasi bwango bako bomenyi bwense erindo bakonye asenge nchobongo bwate bona bana bamento togenda ngetabu kyaba Chronicles ibere Second Chronicles ibere ntegera byaga nongo chikokore getabu ekyabana bamento ekatogenda koligeringa inkieka tubwate mechanda sobe ko bwense Pono, ekero koligera sege tabi ekega Second Chronicles ibere ekenigo gekari kukwanere go ya Solomon osa Suleman omwana Daudi na Sulemani nyasaye na tebeti wetera se Daudi isa akamoteringa amwaga kire omonene nyumba na ekene nyasaye Solomon agakora muna o isa motebeti oyolenge Daudi ga chikorara akamoteringa eka nkwa gacha narenge na nyetigere nkera laki wono go ikonye kore Solomoni akagache enyumba muna nyasa isa motebeti amurierete omwandu nekera kora akamaya kotebya hono nga abantu waichama wa Israeli banyale ko bakurwebi mwanso okia somo nene asoko beke nyumba ya nyasaye ebe wakifu engentende to dictate enyumba yebe kwense masobo kole wa nyasaye
bakabwaterana abarayi abakuhani abakuhani abaliki b'amariko ababwatani bonsi bakabwaterana ababani babonsi bagahacyamo abantu bakanyaka bakuru ebimwanzo kero okorigere getabu ekiri Second Chronicles chapter 5 na ibere no le paka sokora la somoni bieka korwe ebimwanzo bitari bike sai biekiri asenge nchamo maetinga ngago korera egente kigiyoko korwe ebimwanzo bikamogo kinyasai bikamogera agatwara omogoka mona Solomon usa Sulemani lakini wetanigo abantu abakuru kwa Israeli naende bakagenda maminja yomutoria nyasaye oriyo barusetie Misiri nyasaye oriyo batongeta akabambo Kenya nchembaliri bakagenda maminja bakanga kuiwera Mario eriogiriaye nekera banga kuiwera eriogiriaye nabarabu bagatara bagaswa gusasima kinyasaye kingao bagaswa gukora yako mogeje nyasaye nasengenge yo nyasaye akagekiwa Bona kera nyasaye kiwa kera abantu bamogose bamokorere yaramabe inkiya koje kiaba Second Chronicles yo ekebungo kiaye ya 13 nigakale gukwana iga Piansuke 12 and then the Lord appeared to Solomon by night and said to him, I've heard your prayer and I have chosen this place for myself as a house of sacrifice. Inga say go nigo na iweri ogiria na iwure na omone na nyasaka muorokera asobotuko ori Sulemani na kamotega nga na iwure gosaba kwao na sengenje na chorira asaya iga anyare ko bakorokwa enyomba yebingwanzo abwe ne sekaru Solomoni agachire omonene na indi wetanigo obekira abantu bakiro barule bingwanzo na indi bwono after barule bingwanzo omonene igura masabayo ohiraneirie okiego confirm na Sulemani na komatenye nyombe kwanye kwagachire bwono na nchire tigero kwe nyumba yane asengencho ya masaba bwono togendeke Mungu yeko 13 igo motegera abana bamene When I set up heaven, and there is no rain, or command the locals to devour the land, or send pestilence among my people. Oh no, abantaba no nyaba kolire na bakolire all this ba sokire. Na senjo ba sokire hono nga kingo kora. Egendongo jikokola litanga ni nigongo jakoreta nonya ndara sieka litanga ni mbura. Ndara ba siekire mbura. Tubwa tinse ense endagera teyo asobo ikobwe ense endagera teyo nkiya kore endagera teyo na senge njonga ebintu twa kolire nebitulutulu ebibe omone no itobwango yango siekale lire ngo siekale lire kerara siekerire embura tego tulinde ekere embura tabe tego twa ndokonyore endagera tokori asobo ikobwe ense abana bane Egento kenda akala kote abaneke na indi. Nga na nyale kubugo tuma kingige. Na nyale kubugo tuma kingiga sobo iko bwense. Kingige chekerara chitume. Inki kera nyola sense. Inki chiko chikokora. Igo chira agenda sobo iko bwense. Chindagara chiko ikera. Nigo chikuria chiaria chiarabu kipwe chiakura. Mwaro rabwango iga. Ari ensi ya Ethiopia, mukara ensi yetu ya Kenya, muna kingigeji kiajara ko bakigo samuruke kigaswa emechi kigaswa sense kigaswa mubondo muna mwara kikala byendagera and within kiakolire ndagera nekero kiakolire endagera teko bororopi nkiyo kikobutuka egento kera tukororo neryangaki nenjara Ono inkie kogera nyasaye itako tangasa manganaye nigako yatangasa nga sengencho mwanya bantu bwangire koibwera obosemi neriogiriaye Igo tubwate mechanda asobo iko bwense asengencho tuatarire ale
no moneno ito na senge njeyo na kiekara goteba nga nimba tumire namba yemo nisiye kembura yane korugo enamba ya kabere nimba tumire kingige enamba ya gatatu nande nkyara atome na toma marweire rero iga abana baminto corona nigere nsengima karatiga ukimu teri nsengima abana baminto ukimu teri ensengima kwanya kwebori ngaki ekenkie gekonenge kone ense tobwate chinse chire. How many countries do we have in the world today? Is it 156? Yes, but mosomete kumbwake timaitinga echire 156 or 157. Echine chikoro chinse tokoroka chonsi pi kiaro siense. Ono within 1 month oburwe bwa munyokire bwa ikire kirase kerense kerenge buyensi nyoyense kero muntu digakorera nga ngiakorera coronavirus ngiakorera iga estate America ase tuabwata on simbirero bari nga manyobo rwere mbori kwabwa nye bomb abasikari mbari White House. Can you imagine mbori kwabwa nga White House nerendire byiga abasikari abantu bagwesi byiga bakuye kama buta byiga bakora ubwata abanyagita kandi burwere mbumanye timbori ko yera mbwako otioro kero monto ni ga akumeti au matete kiserekali karari gereria abantu bomananga paka chikanisa jisie kiretata ochiese umanena gachiwe igora ya amana inche ebitwa kolire nakiaka tubwate mechande tubwate bono asenye jo twasokire siko twakire siko lya sanse omanena gachiwe munentu nasenye njeyo nambemo gosie karembura enamba ya kabere koretare kingige enamba ya gatatu gutumara marwere karatiga ukimumbwa chete bukagenda epora njajete kagenda sa njajete igagenda rero koronero next into my thing amboro bogoja ekiagera munatokonya kogenda kuanga umonene nigagenda gotenga goto tigari na tutigi erinde aganyenga kieme cyane rero igakira abantu nigo bakari koleranga ono konyora nkugumona barandi bagotabanga inchugo sabere inchugo hango sabere mwaiguru bagukwana ekiara batantaniwe beka mbama etinga ebara basodenga na babuate nani nkinte tukukole hango teba bana bamintu iga bibunge biga 2 Chronicles 7:13 nigo yataba ngomonena iga kale gukwana mangana mabya amayari ayana maruru inga nimba letere nimba tomere nintie kembura nindete kingige naboyego ninyale ko bangutuma amarweire amatindi asoboyiko bwense aserira bari eito ono obosemi bwaye nobo yasawo oyoro mwonge bwa mabera yasawo yoro mwanki otwanchete obwato bwanje ne butari ekerengo iko munakala ko tosteria ikembo ye 14 nigakala ko tabayiga Korende, if my people, Korende, onyabantu bane, who are called by my name with humble themselves, abakurangirwa seri italiane baranyaka bawekeya, okay? Naende basabe, nabali yobo shobwane, ninyale koba mkuo, nabanyaka bawonje kurasi kingenje kyabo kimbe, eryo liralyo ninyiwe, Kurwaiguro, naende mbagere, ebibe byabo, naende ngwemye, ense yabo. Amina. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Hallelujah. Praise God. This is a wonderful God. It's a living, a serving God, a loving God who wants you and I to
come back to him, we seek his face. Hivyo ndivyo Mungu wetu anataka. Na mwenye sasa itaru tejunga ekero tora isiku bali tokola ngeri wa sedi etaliyo mone bali tokola ngeri ekero tora aligere linga bamure pare tubwate tinembeye. You change waka pautan o change onchoreba abana baminto onchoreba oira na somonene omotevinga monene ngabere na nyomire sese. This is not your will ngabere. God is a loving God. Nyasai to nigari nyasai bubwanchen nyasai bwa mavera nyasai ichino byo bong full of grace nigago kwavera kera kwavere alinda kore kinaindi anyalo kobo kuwenia nense yaito pono ligere lyabara ibala sichinserero kala ligira bara ibala nsito Kenya ebintu bagokora obonyaka obotindu obourereri oboibi yani patigire bamwebira monene nasengenteyo amaragereriwa atonyolira sense yaito ya Kenya ndagera teyo gasi nchiyo pesa nchiyo tuoni we mwaro chiri muna macha chete mwaro chebosongo muna macha chebosongo akaichora chinyumba akasuma dani amacha kumyoka inga yentwaga chete bamuna kerense atengo kire ekero monena ngeire konyegeri chinguru chiaye ngora tenene gosa abana bamintu corona yanyegeri abantu abasate n'abakungu kai banyegeriwe kiro moto yangu juwete nanyolanga kiro moto abebe maski koboko chimyoro tali gorioka omondo ni tatetu dona kiro weto monta akola kuraro eterare why obwoba bweichaire meyabantu ekiyoka toko inyolanga tiwa keba ochencheba omwinanira monene. Finally kebongo kiane yo kole ikomneisana. Now my eyes will be open and my ears attentive to prayer made in this place. Ono umaneno itebire kero kwa onchoire ebao kero kwa ngamire ebebyao kero kwa sereko lyobosi bwaye na kwabere nambeyamo na kwabere inamba ya kabere na kuwena amalwero yebibo bwate inamba ya gatatu na hinde na nyaka kobo provide na koe kiria oganerie na nyaka kobo kwa bono lena mangana ya maya yoburuti bwakale na kale na kia etu aligere etu alenga niko toko nyore mechando eje toko nyora sobo ikubwenserero asenge jinga tuasokire isiko kurwa ase obweri womonene omonene ito yogo turangeria twesi tuira nasi meyobweri bwaye neke otuleira nororo na nyara kubogo tugitera kurwa sama konwo akirengenge weta nigo rero kerora nyora mangana ya maya iga yoburuti igoro murangu o murangu bia nkoro yao omwaligani Yesu asoe nekerara asoe akuweni twensi ya moto weni we tuikere obuguma bwaka nakale nyasoe twabasosenie abarende naende paka kerotwa anyare kinga kikinde mubakwe muimokererigwe igoro naende abakwe nae wobane kurubono wegaka nakale meyobu yabwe Yesu kisoro muboria amina. Amina, asante sana hoyo minto yo nasio mwiro kurwa Seattle Washington ni garo kuru Washington live mashemo kero togene te go shisiniwa na bere buya ndi cognize kiagara anta bara irenga kero kende to what recorded program na bere buya ndi cognize bari mwandi kere chimesmes linde munya ko mokwe wanga mo tole dati kamutanda ire da simo gotuka dama kwamboka agotebanga amina sana asante sana Lukan Beatrice Nyaboke igangonde binga amina nera gotenga ga tegerete kuruchinse muchia masimba aliapo nyakoni igagoto nyora bya kigima kuruchinse muchia Qatar asante sana Beatrice Nyaboke mbiyamono asenchira ya bene kigima
Fred Getaro, Kuru Jubaland, got a nice and encouraging words. Naboigo evangelist Rebecca Thomas, I got a Bambia to the Kingma. Jean, teacher George, to Tosha Del, Rob Ayore, Jacob Frank, Bangon Deving and Aura to Wadri Molicam to Gurisa Mochia Gusi, Gakurunga Cyprian Getanda, na Sarah Juma, Ogaga, Nerago Tebanga, o Tobuatri Kingma, Chinga Kichik, to Sisiwa. Neri Elio Monene Kanrabitu Amarita Nama Konkima Christine Savalin Nancy Mila na Gakoro Kwanga Richcom kurinza mochi abo songo sheke wa manase gangonte ngambu jale kima na wego no embeni ongwenyi Margaret ochako karo kem bangonte ibonzi watu buate te bije kima tinta kitiko kora chinga kia soko so much mesmes lakini nta getoko tebanga thank you so much ya soko tegera mangana ya na mangana agotokonya kima agotebanga ngaki wasuseni wangana wakolere kebungo kiogo tebanga bona bantu bomonere ninki bwene tokore wigatumira ro manene ikira monro ko na kirere tokore tumira ro manene irindanya ale koba kago to susenia nago tuiwe kiagara kuranga onya bantu bane bari bakuru ko siri italiane bago chigonchoka na kongiranira lirorio nimba igwe birero byabo bono no ntegete tukorera abu lakini akangana akamoiga amatuko amange omburo gwakoro gotebanga iko gwakoro gotebanga ntoko manyereringa ngekeraje muntu narora irenga ekeneke manyereri kyo mwali ngabono igo mwali ochire buna bono libondi arengega iganga asebi manyereri birure gotebekananga amangana buna maroire na bara abaya mabo yogo chichinga gechiri kyo mwali rinda toro kinga ekeno mwali ochire bono omuntu natumike ginteke gotebanga bono omwali ochire gose bado nande bimanyereri mbire toganyete yo mono moraria ekebungo na amene Mataya merongevele na inye pibori eriga ba na fon simba boleti Yesu ekero kosoma Mataya merongevele na bine ekebungo kia bitatu Yesu kere karansita seme saituni abana fonsi baye bakamuchera bubisi bakieti mubaso bakieti maisomarore eba muchete bubisi bakamuboli liswali eringa ki ineo monene ndiyo rachiche na hende ndikera abiki manyerigyo cha kwao Yesu itoro mongi bwa mabera ndo bwatu bwanchani tati etiko bairanirya akabatebinga ekero mongo chigocha bono ntara chicha digera bintu mona bina bigo chikolorekana enchara nerorekane nerarekana so biko bwense emetenge echo nerorekana so biko bwense obwanchani bwa bange ngambukende abantu mbabe bakogechana obwanchane kero bwakendire ngikero nebitina ebi byonsi bikobe bikolorekana chisegi moywemeru emekwerende amakumi y'echisegi ebyonsi bibe bikobero lakini akakolera ogoteba igo moraria mbya mono akakola ogoteba nga ajekero mona igwa tari ng'omwari ochichire no korendo inomo chakano bwobororo oinomo chakano bwogocha kwane. That's the beginning. Nabotanda na kieko tote aba Bible students prophecy abana baliba kwirubo bani ekiraja go tega tuligo tabanga Yesu itongo cyare mabi no ekero to kuligereria yayiga niga go twandari ago twariganya twamorora muna Yesu itarange goje lakini the final test ya bana ba mindo na ndeti yankwa naiga maisoma role na mubasugati iga seito sasa wachena daika 10 bora ya mubaso ogo cha kwa Yesu the final test tuganyete Yesu itachiche ekero tulale Sunday national ya etiwe okumano kaikomenesa de kebungo kya ya 17 nga titoko gora titokonya egetabu kya Batesaloniki ya kabere ibere ekebungo kya bitatu pake kya bine asepora kala gotabunga ekero mwana urubo sari ekero mwana la aolokire maisomarole aja Danieli Yesu akakuwa nasi kitabu kya Danieli nga mutakapoona chukizo la waharibifu limesimama hali patakatifu asomaya aelewe lililo neno na nabii Danieli na manabii wote
ekero munaro raya iga kotokora Sunday national law ya etiwe second etesti ende ekero baranyeti etesti entangani etiwe etesti ya kabere ekero barayetinga bono bari batasa sime engiti neke manyerekiaye tibakonya ingikira abanyore n'amateso kera mateso aho kigocha the loud cry kera mateso aho kigocha igabu abono nalitolane kabisa ekera abu no Yesu itaka na kukwanera kitabu keringa kitabu kya Mariko kia province akara kukwana iganga ki bono lirario omonene kera tulabe tokumnyoki gukorwa semechi kumnyoko cyase kinka bato bwate atwagenda kikanisa bato seri kurwa sikanisa twamnyoka gukibigoro igoro asebigoro namakuruma no moneno itara totanga serensa negocha kwaye igomone ebyinyombira akorekana moraria Yesu is not coming. Biamono, asante sana biamono mto Yunasio Mburo kuro Seattle, Washington. Igo tuwa kanyore asinchire ya bene kingma nonye to vegete social distance muna kiaba. Biamono kingma negeni omwancho mategereri ase tuikine mono watu nyore asinchire ya bene kingma nonda yeteko koro mrobe yoga aseri tuko liarero. Na roli la bande bakondikira akurunga Emily Keruba gotenga maseseni ongangi Francis Koroba kuro presidential escort gari Nairobi gotenga no turamo abo poazi ekwach Juma kuru Kitengela niko ndani Vincent Bogega gotebanga kuru Gaborone Botswana laona na clear na boto sujenirie omwana minto asante sana Ombongi Geti gote president wante asogoto kama kisamwa gotebanga emirobelie ya kengima kurwa Abagushi Global Radio asante sana bono oyo mintomburo nabona alego kwali bagoruo gosaba kwa mwali elinde tukoro morobelio yamana to sabe tatanya sai omwana no moikomo chen oye weba kana banene kiala kwa kwanira mo 90 go cha setole semambie ne morogoba no botuko kubate kana simana watu bekire twanyolire eryogiri yawo bwetera serete y'Abagushi Global Radio. Oh God, how precious it is. Ekero tokonyora ringana liawo ligia ligotukira iga loud and clear. Biamona se bari bamintu balinyorire nainde ba acknowledge and at the same time to appreciate asenge nkiyokonyora eryogiri yawo. Twens pia abana bakena abanene no nyamba libale oloro baje kuligerere kuchimma tukale mutwe yasawe to twasabire eryogeri tidie eta flat ndito omorembe mpaka tuigoire chinkoro cheito tokwaliga nyoso oikaransamo naintwe omenyamo naintwe na ogende gotokulira na gutwaliga ekia twaligerere no bororobo no Nyasaye tekerora twange ekero turabe tokorera twanyorire mechando muna bono corona ekoreria abana ba so biko bwense kero yomo abo eta kumetie ekero kero monta gokorera Nyasaye nigo tugane tuyigora mato ototegerera na ndo tokonye lakini asenge ncho yebibe byeito nigo gotosekerere kero twanyorire obororo kero twanyorire mechando na mono muna bone ngake ya corona kakyo mwancho tweke iri asore naende twangamire byeito koranche tegerere lyogiri yeito otwabere byeito oigwa masabaito na ogweni ense yeito noko nokwa ko bogosaba weita sobe bwe Yesu kisoro moboria amina. Amina, asante sana Yunasio Mburo kurujinsa mochi ya Seattle aga ya Washington mwancho mategereri negeni renga wa susini weno morobelio yo bali yetu alinga sense ya YouTube igongo ko encourage